Dumelang hle metswalle ya rakgadi. Ke a le dumedisa hohle moo le bohileng le hona teng. Ya le dumedisang hape letsatsing la kajeno ke rakgadi Mamojela Selebalo. Metswalle ya ka hle, ke a tshepa hore le se le atametse, le se le itukisitse, le nkile dibebele tsa lona. Mme ke a tshepa hore le apere hantle le bana ba batle, le futhumetse. Ha ke re metswalle ya ka hobane Maria a fedile. Jwale he metswalle ya ka, letsatsing la kajeno pele re qala ditaba tsa rona, ha ke re ra tseba hore rakgadi o ya re qalle ka lehlaso. Jwale he ha o futhumetse tjena metswalle ya ka, re qala ka lehlaso hore ditaba tsa rona re tle re di qale ka mafolofolo. Ha e ne le Maria, re ne re qala ditaba tsa rona ka lehlaso hobane re ne re batla ho ifuthumatsa. A ke re metswalle ya ka, hobane ho ne ho bata. Jwale re ne re batla ho iphuthumatsa ka lehlaso. Jwale hona tjena ho futhumetse, re batla hore ha re qala ka lehlaso, ebe re qala ditaba tsa rona ka mafolofolo. A ke re metswalle ya ka, jwale he baratuwa ba ka, rakgadi o tlo re fa lehlaso, ebe ka mora mono re fumana thapelo. A ke re metswalle ya ka, Jesu wa nthata enna, o rialo mangolo, ba banyane ke ba hae, ba fokola o matla. Jesu wa nthata, Jesu wa nthata, Jesu wa nthata, ke jwetswa lengolo. Amen he metswalle ya rakgadi. Mme jwale he metswalle ya ka, ha re se re fumane lehlaso tje, re tlo fumana thapelo. A ke re metswalle ya ka, rakgadi o se a phuthile matsoho a hae, mme ke a tshepa hore le lona le se le phuthile matsoho a lona. Mme jwale re tlo inamisa dihlooho thapelong. Ntate Modimo, re a leboha ka poloko le paballo ya hao matsatsi a fetileng ho fihlella kajeno. Modimo wa rona, re tlo fumana thuto ya rona re le bana. Re kopa o nke taolo ntate, re tle re utlwisise se bolelwang ke yona. O nke taolo morena, re tle re bule ditsebe tsa rona, re mamele se bolelwang ke thuto ya letsatsi la kajeno, mme re tle re be le molemo hodima yona, re fumane se molemo hodima yona. Ntate ya tshepahalang, re tlohella tsohle taolong ya hao Jehova, ka Kreste morena. Amen. Amen he metswalle ya rakgadi. Jwale he metswalle ya ka, ditaba tsa letsatsi la kajeno pele re kena ho tsona, ke na le potso. Metswalle ya ka, potso ya ka ke ena, ke kopa ho tseba hore na re tseba difate tsa ditholwana. Re tseba difate tsa ditholwana, mohlala, re tseba sefate sa diperekisi, re tseba sefate sa diapole, re tseba sefate sa morara. A ke re metswalle ya ka, jwale he ke na le potso ke ena, na sefateng sa diperekisi, na re bone metswalle ya ka ho metse ditholwana tsa diapole? Ke a tseba lona le ntse le lokisa karabo. Metswalle ya ka, na sefateng sa diapole re bone sefate sa diapole se medisa ditholwana tsa diperekisi, kapa apricot, mampolokosi, na re bone o mela sefateng sa diapole? Na re bone sefate sa dinamune se hlahisa ditholwana tsa morara? Na metswalle ya ka, ditholwana ha di mela sefateng sa diperekisi, ha re a lebella hore se hlahise ditholwana tsa diperekisi na? Ho jwalo metswalle ya ka, sefate sa diperekisi re lebelletse hore se hlahise diperekisi, sefate sa mampolokosi se hlahise mampolokosi, sefate sa diapole se hlahise diapole. Mme ke seo re se lebelletseng. Ha ra lebella mohlolo wa hore sefate sa diapole ebe se medisa ditholwana tsa dilamuni. Ha ke re metswalle ya ka, dilamuni di lokela ho hlaha sefateng sefeng sa dilamuni? Mme he metswalle ya ka, re tlo fumana ditaba tsa rona ka bukeng ya Luka. Re tlo bala Luka kgaolo ke ya 6, ebe re bala temana ya 43, ebe re fella temaneng ya 45. E le hore re tlo bala ditemana tse tharo, temana ya 43, ya 44 le ya 45. A ke re metswalle ya ka, jwale rakgadi o ne a botsa potso ena a ipapisitse le ditaba tsena tseo re tlo di fumana ka mona ka bukeng ya Luka, ka bebeleng tsa rona. Ha ke re metswalle ya ka, le kope ho thuswa
ho phetla dibebele tsa lona mono hae. Ha ke re metswalle ya ka, eya. Jwale hee baratuwa ba ka, sehloho sa ditaba tsa rona mona se re, sefate se tsejwa ka ditholwana tsa sona. Sefate se tsejwa ka ditholwana tsa sona. Akere metswalle ya ka? Ho jwalo, mme ditaba tsa rona mono ha re di bala, ho thwe ha ho sefate se monate se behang ditholwana tse mpe. Le ha e le sefate se sebe se behang ditholwana tse monate. Etswe sefate se seng le se seng se tsejwa ka ditholwana tsa sona. Hobane ha ho kgolwe difeiye mmutlwe. Ebile ha ho kguwe morara hlabahlabaneng. Motho ya molemo o ntsha ho molemo letlotlong le molemo la pelo ya hae. Mme e mobe o ntsha ho hobe letlotlong le lebe la pelo ya hae. Hobane molomo wa hae o bua se tletseng ka pelong ya hae. Amen he metswalle ya ka. Ditemana tsa rona re di badile mme di fella hona mona. Jwale metswalle ya ka, ke kopa ho tsebana hantle re ithutile eng, se bolelwang ke ditemana tsena ke sefeng hantle metswalle ya ka. Mona ho bolelwa hore ka nnete sefate se behang ditholwana tse monate se keke sa ntsha ditholwana tse mpe. Akere metswalle ya ka? Di sefate se behang ditholwana tse mpe ha hona le ka mohla se ka ntshang ditholwana tse monate. Ha o kwisisa akere metswalle ya ka? Jwale he, taba ya ka mona ke kopa hore re ke re shebisane nna le lona he baratuwa ba ka, hore ho thwe motho o ntsha kapa seo a se buang ka molomo wa hae ke se ka pelong ya hae. Akere metswalle ya ka? E le hore pelo e rerile pele ya bua, mme molomo wa ntshetsa ka ntle. Akere metswalle ya ka? E le hore motho ya buang ditaba tse mpe ka molomo wa hae, ditaba tseno di ile tsa bewa ke pelo ya hae pele. Pelo ya motho re ka e tshwantsha le sefate. Ha ke re metswalle ya ka? Mme pelo ena ya motho eo, haeba ke pelo e ntle, monga pelo ena o tla ntsha ka molomong wa hae ditaba tse molemo. Akere metswalle ya ka? Tse hahang. Akere re utlwana metswalle ya ka? Empa pelo ena ya motho ha e sa loka, e le mpe. Akere metswalle ya ka? Ka puo e hlakileng, e le hore motho enwa ye pelo ya hae e leng mpe, molomo wa hae o tlilo ho bolela ditaba tse mpe. Re a utlwisisa metswalle ya ka? Ditaba tsena di bolela jwalo he metswalle ya ka, hore ha re ntse re etsa dintho re ikelellwe, ha re ntse re bapala le ba bang, kapa re bua, re le kerekeng, re le hae, re le sekolong, re elellwe seo re se nahanang pele re ka se bua. Akere metswalle ya ka? Re nahane seo re lokelang ho se bua pele re se bua. Akere metswalle ya ka? Eya, hobane se tswang ka pelong ya motho se tswa kae? Se hlahella ka molomong wa hae, mme se hlahella e le se setle kapa e le se sebe. Ra utlwana he metswalle ya ka? Jwale he, rakgadi letsatsing la kajeno o rata hore ho lona re hlokomele dintho tseo re di nahanneng ka pelong ya rona hore di jwang. Haeba e se tse ntle, ebe re kopa Ntate Modimo a re thuse hore dintho tseo tse mpe tse teng ka pelong ya rona, Ntate Modimo a re thuse hore a di hlakole di fele. Ra utlwana? Eya metswalle ya ka, a di hlakole Ntate Modimo a re fe monahano o jwang, o motle, e le hore tle re le ha re bua, re bue dintho tse jwang, tse nepahetseng, tse tswang kae? Ka pelong ya rona. Jwale he metswalle ya ka, ditaba tsa rona tsa letsatsi la kajeno di fella hona mona. Thuto ya rona ya letsatsi la kajeno e fella hona mona, mme re tle re be bana ba jwang? Re tle re be bana ba tshwanang le difate tse behang ditholwana tse monate. Ra utlwana metswalle ya ka?
Rakgadi ha rate ha le ka ba bana ba tshwanang le difate tse behang ditholwana tse mpe. Hobane akere re a tseba hore ditholwana tse mpe ha re di rate. Ha re di rate, ha di monate le ka hanong ha di monate. Ha ke re metswalle ya ka? Ha di monate. Hona tjenana le ha o ka atamela sefate sa le ha o ka atamela sefate sa lemon-e, sefate sa di-lemon. Sefate sa di-lemon se a kgahlisa metswalle ya ka. O tla bona ditholwana tsa teng di le tshehla kapa di le yellow, ebe o atamela ka tshepo le ka thabo. O bona e le sefate se behileng ditholwana tse kgahlisang. Empa na lemon e monate ha o kga tholwana ya teng ebile o e ja? Ha e monate metswalle ya ka. Jwale hee, re lokela hore re be bana ba batle, re be difate tse tla re ha motho a re shebile, ebe re difate tse re lle ha motho a bua le rona, ebe re ntsha ditholwana tse jwang? Re ntsha ditholwana tse monate ka molomong wa rona, e leng ditaba tse jwang? Tse monate, tse kgahlisang. Eya metswalle ya ka, rakgadi wa le rata ditaba tsa rona tsa letsatsi la kajeno, re di kwaleng ka thapelo. Rakgadi o se a phuthile matsoho a hae, mme re a rapela. Ntate Modimo re a leboha ka thuto eo re sa tswa e fumana re le bana. Ntate re kopa hore o e hlohonolofatse, o re thuse hore re tle re etse ka yona re le bana, re be re rute ba bang ka yona. Re a o leboha Morena, re tlohela tsohle taolong ya hao ntate, ho fihlella re fumana thuto hape nako e tlang, ka Kreste Morena ha ho be jwalo. Amen. Amen metswalle ya rakgadi, ho fihlella nako e tlang, rakgadi o sentse a re lebele letsatsi le hlohonolofetseng. Metswalle ya ka hle, le itlhokomele ha ke re eya le nwe metsi haholo hobane ho a tjhesa. Rakgadi wa le rata ha ke re metswalle ya ka, eya.